Mae cyfnod trosglwyddo wedi cael, a mae pawb yn yr wyddo chwaraewyr ar fenthyg. Mae fe'n bonkers efo'n hyn. Mae Chelsea gyda bron 30 o chwaraewyr ar fenthyg ar draws y byd. Chi ddod yn tanu cyflogau'r chwaraewyr sy'n mynd ar fenthyg. Mae Man U wedi talu 6 miliwn I gael Falcao ar fenthyg gyda nhw. Mae hwnna fel benthyg tenor I rywun. A charge o 5 punt amdano fe, na beth o'r banciau'n neud. Mae chi fod yn syniad da. Na, digon yw digon gyda benthyg chwaraewyr. Dim menthyg mwy.